Crece TV. Hola, amiguitos. Hoy vamos a jugar a adivinar los sonidos de los animales. Escucha muy bien y adivina. ¿De qué animal es ese sonido? Vamos a comenzar. ¿Cuál de estos animales hace este sonido? Correcto, es la gallina. ¿Cuál de estos animales hace este sonido? Correcto, es el gallo. ¿Cuál de estos animales hace este sonido? Correcto, es el caballo. ¿Cuál de estos animales hace este sonido? Correcto, es el tigre. ¿Cuál de estos animales hace este sonido? Correcto, es el lobo. ¿Cuál de estos animales hace este sonido? Correcto, es el burro. ¿Cuál de estos animales hace este sonido? Correcto, es el ganso. ¿Cuál de estos animales hace este sonido? Correcto, es la foca. ¿Cuál de estos animales hace este sonido? Correcto, es el pavo.